26 de julio, Día de los Abuelos, Tamói ha Jarýi Ára, ohai David Galeano Olivera. Los abuelos son nuestros segundos padres. Ñane ramói ha ñande jarýi niko ha'e ñande ru ha ñande sy mokõiha. Ellos nos brindan todo su amor. Ha'ekuéra niko ñanemyenyhẽ imborayhúgui. Nos consienten en todo. Ome'ẽmbaite ñandéve jaipotáva. Nos acompañan, ñanemoirũ. Nos toman de la mano y nos llevan a donde queremos ir. Ñandepyhy ñande pógui ha ñandereraha jahasehápe. Saben lo que queremos. Oikuaa porã hikuái mba'épa jaipota. Ellos son seres de luz. Ha'ekuéra niko tekove henyhẽva tesapégui. Los abuelos son seres inigualables. Ñane ramói ha ñande jarýi niko tekove imbojojaha'ỹva.